Tere, head inimesed! Tänane kasulik vidin räägib tulepullast. Ja tulepulk on üks selline asi, mis võib olla väga mitmed moodi kasulik. Esiteks, ei ole tulepulk väga kallis ja selle raha eest saad sa tuhandeid tõmbeid, mis muidugi ei tähenda seda, et iga tõmbega kõik asjad kohe põlema läheksid. Aga ta töötab ka siis, kui ta on näiteks vette kukkunud erinevalt tikkudest. Ta töötab ka siis, kui välgumihklist on kaas välja läinud. Ja mida tulepulga juures tähele panna on see, et tulepulk ei karda valu. Ehk siis, kui te siit tahate tuld välja tõmmata, siis tehke seda võimalikult tugevasti. Ja kui me räägime näiteks praegu sellest Light My Fire'i tulepulga komplektist, siis siia on tehtud kaks sellist õnarust sisse. Ja need õnarused on tehtud siia selle mõttega, et see on see koht, kuhu käib pöial. Ehk siis, kui te võtate selle teistpidi kätte, ei pruugi siit kuskilt seda sädet tulla, aga kui te panete pöidlad õigetesse aukudesse ja siit tõmbate, siis hakkab siit juba susinal sädemeid tulema. Ja kasutada saab siis kahte moodi. Üks on siis niipidi hoides, tuleb sädemeid ja teine variant on siis hoida niimoodi püstiselt ja tuleb ka sädemeid täpselt samamoodi. Teine väga suur pluss selle toote juures on aga see, et see kõige odavam populaarsus. Kui te selle seltskonnas välja võtate, kus ei ole tõsiseid matkainimesi ja sellega midagi põlema panete, siis te olete automaatselt kõigi sõber. Kõik tahavad teile tere öelda, kõik tahavad teie seda tulepulka proovida ja õhtu möödub. Ülevas meeleolus kõik käivad ja proovivad mingisugused käbisid ja kasetohtu ja muid asju põlema panna. Aga kui põlema panemisest rääkida, siis üks kõige mõnusam asi, mida endaga kaasas vedada sellistel väljasõitudel, on näiteks täiesti tavaline tampoon. Tampoonil on see eelis, et ta on niiskus kindlalt pakitud. Ja see on tulealgatuseks üks kõige fantastilisemaid asju, see võib teil vedeleda kuskil koti põhjas. Ja sellel hetkel, kui on vaja tuld teha, polegi vaja teha muud, kui lõigata siit endale mingisugune väike tükikene. Arutada ta siit kilesest lahti, teha ta natukene kohevamaks. Ehk siis mida rohkem kohevamaks te seda teete, seda paremini ta teil pärast tuld võtab. Panete selle kuskile lõkkele alla ja siis ei olegi muud, kui tõmmata siit sädet. Ja nagu näha, tulealgatus ongi kohe loodud. Vot seda moodi. Selle pärast ongi tulepulk üks igavesti hea vidin.